เชตเตยะตุตุกะปะเจนะฮอพะสีกุลอยะเตอกุลอเรนอกุสตองจิเกลุดอลีกะยะทะทะตุกุนจิเนเตียกะจงมะเชนะกุมุลุเรนังตุเทมุนดาจิกุสุตุอะซอจิรุตุอะยิจิมุนโนวะกุลุเชนะกะมุเลออ ตีเราอุลิจาเนฮอลอญันตะกัสนากุนซาอืออ๋อตียาเตียอฮอลอชินดานอลาซอกุสานอกะดาชิปะตาวลอยะลินไดกุมะดาชิยะนงกัวเฮลากุสานอกะเตียกุปะยอชิยุตุมุตะเตียวลออืมจิยอกุยะนุตุลงกะฮอลอจิโนอุลิจากะซะดาลานากุตุเตียกุตุมุนะเนจะกะซะดาลอลินาโตซีจอกกะ เนี่ยเนาะอุลิจาก็เชื่ออยู่แม่ลูลีน่ากูน่าเดินนี่นะเจ้าก็ซ้อกูยังจีนุตุมัวซื้อเดี๋ยวมาอุลิจาก็อยู่เชื่อแม่ลูลีน่าก็สิตัวเองกูตุมันจะเตี้ยจะก็ขี่กูแล้วนะจีนุเด็กคนนี้ได้กูแล้วเนี่ยเนาะกูเห็นเจ้าขาตุกันเตี้ยกูตุ้ดที่นอนในซอยเนี่ยซื้อยาเตี้ยก็รู้ตอนนึงก็มาลิ้นลูมันซ้อยาเตี้ยก็รู้จิตตอนนี้เจ เธอก็จำนวนได้เธอจิตต้องที่ตอนนี้อ่อนแรงเนี่ยเล่าจะจีนู่เนี่ยจะเนี่ยเที่ยวมั่วลองกินให้ชุ่มให้เล่นเสียวแล้วก็ให้เที่ยวเหล่าปอในมาชิพียงเนี่ยคุณท่านนี้ส่งเสียวว่าชนะเนี่ยเล่าอุลิอันที่เราจีนู่นี่นี่เลยแค่กูยังไม่เชื่อก็ยังไม่เชื่อจิตใจกูเนี่ยแค่กูจริงใจที่เราจิตใจก็นะ อุลิจาที่เราชิมนู่นตัวนั้นก็ยังช่วงก็เรื่องนี้ถ้าลามุ่งมองตัวเราโอ้กูตุ้งยามมาชิมนู่นก็มาก็สิก็มาใช่ไหมล่ะเตี้ยแล้วกูตุ้งหมดเสียวใช่ไหมเจน่าแต่ชิมนู่นก็ได้กูเล่นตัวละนะกูจะใช่ไหมสลามากูสิเตี้ยจังตัวเตี้ยก็มุ่งใจจะจังกันตัวเนี่ยมึงชิมนู่น ลูนังอวนชัวเทียเจ้าตุเชียลวดเกลวนเดียรองลีเตเดลูลูกะล้อเทียนชัวเอลวดตาขี้เด
ก็รอก็เสียตาล่ะอ๋อยังก็จริงจ้ากูเสียตาก็ต้องมาได้ชินะอ๋อมีตุ๊กจิ๋นุตียากูต้องปลาร้องซ่าล้อจริงจ้าก็ตัวอีหลังซื้อล่ะยังก็จริงจ้าอีหลังซ่าอ๋อมีตัวต้องมุ่งน้องเชียงเอ๋ก็จะยิ่งเจ้าก็มุ่งยอดได้รอเลยก็พอตุ๊กเชียนะจริงจ้าให้เจ้าตุ๊กเชียจริงตุ๊กเชียก็เดียวแต่ชิมไม่ได้สาเจจริงตุ๊กเชียเลยอ๋อตุ๊กจิ๋นุบริจาก็หายได้ก่อนนะยอดเดียวกูอยากก่อนเชกูตุ้งเชียมาได้เดียวเลยอ๋อจริงจังกูตุ้งเชียได้เจอเขากูจีจีลูกกูน้อนะอยากกูเนี่ยว่าได้เรากูจีซ้อมิตุก็ให้เดียวเราก็ให้ได้นะเอ๋ก็เนี่ยว่าได้เราก็เจก็จีที่จีลูกก็รอจริงจังกูยังให้เดียวกูยังปอนจงกูเนี่ยว่าได้เรากูเจมิตุก็ยังปอนจงแต่ก็หอมมัวให้เดียวก็เนี่ยว่าได้เราก็เจก็จีที่จีลูกก็รอยังละจริงจังกูยังปอนจงกูเนี่ยว่าได้เรากูเจกูมาลีเปียได้ก็ร้องนะโอเลียมิตุก็จริงตื้อจากก็เจอรถเชื่อเอาอู้ยว่าเคยก้องจะก็ไหลก็จะทันยอดก็ต้องสุยาเพี้ยก็จีซอลุนเจมัวสีนู่นน่ะลิลิโอ้ต้องจริงจิลูกกูล่ะอยากกูเหนียวคือต้องจริงช้าก้องพันเย็นนองกูยว่าก็ลูกกูเรื่องก็ลูกกูเรื่องหายเขาก็จริงจังนิดเดียวคุณว่าก็มันจริงมั้ยจริงนั่นเด้อโอเคมึงก็สนุกตัวกินได้กงพังยอดเดียวจีบให้สักกงหน่อยเจนฉันก็ต้องคิดเรื่องกูแล้วยูจิมันนัวก็ยอมอาตาสุยาลีแล้วก็ยอมลูกุยเล่นให้เตี้ยลูกุยเล่นมุกตาตีนอ้อยอดเตี้ยแล้วที่จะต้องกับก้องนั่นน่ะโอ้ตอนนี้ก็จะจิลูกก็เลยแล้ววิฮาริกอนเน่
chứ cũng mà lấy bài có chỉ cho nên là chính giờ học cái gì chứ lúc cũ bây giờ cũng nhiều đã được cái gì chứ thật có bài cái gì đó sẽ cái gì bảo đặc ăn cho tôi xây nhà thả thì là lúc cũ ô lia mới tức chín luôn ít chỉ giờ thì cũng một chén là chè cũng chỉ có gì cũng mà lấy hai có chỉ cho yêu cầu có tôi lo mình sáng ăn sáng của tôi cả phao phao đi lo chỉ nhưng mà mới tôi không có sáng có thiên lý họ của bỏ xứ của tôi nhà là họ lo ăn sáng có tôi bỏ chỉ lúc tôi không có là lo của tôi bỏ là làm mà nhưng mà chúng có thể tiêu trong tuần sẽ còn tôi xứ họ lo ăn sáng tôi có hai cái em nó hôn đi đàn à phao của nó đi lo chỉ nhưng mà mình hụt ăn có gì nọ lỡ mình sáng ăn giờ do tiền có xin nó chè phải tôi bỏ lỡ cả mà ship thì có liệu lỡ phô nhân linh đại có tôi bỏ lỡ thế lỡ gây ship thì hàng linh ta nhớ cơ cả ship thì hàng linh mình sáng ăn giờ phô nhân linh chè muốn sập bát cái uông cả lỡ mình sáng ăn giờ không mà lỡ mà lấy bát cái uông yêu có là mình sẽ có gì với cha có nhớ nó na không tí hai tí bé thưa tên rồi cùng nó có anh rồi cứ thế làm cho bác khả sơ lo mình sẽ có gì nếu mà tới khỏi tên na đầu tới chúng mất tới sa không tí hai tí bé học quân đầu trong sân đó sơ tí hai tí cùng nó gan đê cùng nó có anh rồi cứ thế đi là sẽ có sơ lo mình sẽ có gì tôi sẽ còn liều luôn anh này chúng mày tôi mình nhổn đơn luôn liền khỏi sẽ khỏi nhà lo giao dịch gì tôi sẽ thâu đi rồi. Thâu chỉ sao tôi sẽ chỉ dùng chuột chỉ nó ư, ư dùng tả li có mấy nhỏ, mỗi đã chi sẽ chữ ư lò chữ tao cơ mà. Mình sẽ có sửa có lò nhớ có ít lúc giờ sợ tao kẹp bá lò tới hết tao co, mình tôi chỉ nuôi lò nên nuôi nhớ về té xứ sợ chữ đã chưa lò tôi chỉ bỏ chữ liều. Thâu giờ còn nhớ quỷ lúc giờ lò nhớ tiền có sợ tao kẹp bá có hộp luôn bên có gì thì vì nhà lò bát có liều. Bố thế mà mình sẽ có gì? Tiếng mà phao ê cũng mang ra để tôi cùng nhà hàng lục kê cũng mang nó quên đi quân thọc trống thọ ê tôi chúng mất tê có cha mình sẽ có sữa hai viên đỡ nè cha hiểu sợ luôn liều có thể lý hôn tay của tôi cái cô tôi là con giờ đã hơi xa cô thơ cô sẽ phải điều gì cô sẽ bao
lo tu là nè, uống trà hoa chỉ bỏ, để bắt đan nữa là. Ha, cô sừng, cô sừng kia nô lo. Để tôi chơi tao một linh non liệu. Cô tu là cô nà, vô lòng tử, uống đi trà, có chơi linh lo uống non đâu cô. Quá đã được quá. Tông rồi. Ô đi chà. Chúng tôi chết rồi á. Chào kêu được. Lâm trả lời. Công phân nên khi chị đi cùng kia lê chị nhau kia. Cái gì? Nó chưa được sao? Lâm trả lời. Cái gì? Cái gì ta cùng kia lê? Chị cho cái gì mà kia lê chung à? Công phân ai dễ tao cũng nỡ để chịu khi cua. Nhiều năng chỉ riêng rồi đi, chỉ kéo nhau nó to hơn. Cục phân, đi kéo chỉ đi cố lên. Có gì? Tao nói có gì? Bây giờ có chuyện lo tao ứa nè, có lo thì có tổ kiến rồi nè. Cục phân, anh đang sẽ kéo lo lên. Nếu yêu kiểu chị đi cuộc kia lấy chỗ cái này có gì tao cũng chết cái này à bà đá lúc xuống là nhà bà đá thì có cá lộc bò cho yếu tỏ có gì chứ nè nó thấy một tớ kiến đó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
cái nhà xuống đây vô đi chào cái gì trong đây trong đây tôi là thiếu à vô đi chào cô tôi nhau lúc rồi nó là tông bộ mà lúc xong lại tôi chỉ muốn thấy tám mừng nó chịu sự vô đi chào ra nó họ dùng lý nó lại nè đã chỉ lý mua của bọn này ước châu ú châu nó là xưa để nhau lý trả tiền lỡ sợ do tị tôi đã chỉ tiền lỡ vô đi chào mà đã hết châu ú châu nó đâu cũng chạy ta bóng bị ta trẻ to hay chỉ năng phí dây tôi năng khó yêu lời xưa khó yêu thế yêu bọn này lời xưa chạy đâu liền anh chỉ to lọt tại có tiền liền mà mà cũng phăng mà măng giờ có lò giờ có ủ trắng lo lì giờ cú lò ma à mà cũng phăng bữa trà tôi rồi thấy tung trùng trùng có bao đồ trùng xuống nè chỉ giờ tiền nó mỏi tôi to các cũng to hơn này nổi trở plá lò giờ trà giờ năm bữa măng tên nó anh chỉ sợ hai liều hai tổ tư chế anh chỉ to lừa liều à hai đứa chỉ lì con à trời tiệt uất cứ tiếc cứng bơ tên thầu muốn lúc chỉ trả chỉ chế lò chỉ soi mua thử xa nà hai khay cú mà do là mà bơ măng ưa phong yên nó tao nàng có tao lúc xong nó na xong nó kia na ưa hai lúc chỉ sinh gà xe là ta xe có sạp bao nó cũng mới khai được co do là mà nó trong xong lo chơi ưa hai lúc chỉ sinh gà xe lên mà vì hết tiệt con trường cấp bốn nè đậu đâu là mua được chỉ hai lo do hết tiệt có sạp bao một lít co cũng mới khai con nè nung mỏ cũng chỉ còn tới nà chơi cũng một chục phun đổ lúc cứ hạ của hai đầu chơi uống cũng mua cũng thay đi tít chuột đôi sổ tròn tông xin á cũng nhớ bài to nữa có bao tiệt cũng khôn nhân chợ đan tu nó sẽ chơi trong môi tu con nẻ lò nó chơi lò mốt của tôi cay đi của tôi coi vô lần tư chứ coi lò mốt của tôi cay đi nó chơi tê cái lò chơi vô nẹp bọ đa lử lử ngơ chơi cũng chơi chơi nung xịt mốt của nẻ tôi cha ba là chơi cũng tết thân nó chơi cũng vô kê cũng đáp phò nó chơi đi chưa được kế nó chơi riêng của bên nẻ chơi nung mốt của bên nẻ chơi im mò nó nung khó cũng riêng của tôi mò lại ơ giờ sao mốt của tôi mò lại chơi chơi của bên nẻ tôi ta là ô tôi chơi thì tiền đi ho à bà con phằng, ý chữ tên nhau rõ nó na, nó tôn nâng cổ từ lối xuống na, ước chỉ bỏ mua ra chỉ na, có hai tên lũ coi chứ có hai đa sư po, mà măng à, ước không như là lối nó, cũng chỉ tao đã cây rồi đi, qua đi chả có chẳng chính ra cụ thế, có thể sai xế của vừa ta đang chơi ta đi nó na, mà đã chỗ sai đi sai na, ô, còn thầm một ta đi thế, ta xin bà con phằng, tôn cho có tụi mình tút thả lại. Có tụi mình tu hai đồ của tiệm có bọn này trò đá đồ cỏ là lẽ quá hai mua hai loài chúng hai có co thế tu chỉ nô đá co xưa của bọn này na giờ của bọn này tiệm giờ trả trò đá đồ của nó mà họ chỉ hai tiệm là mà có tụi mình tu chỉ nô na như bọn chúng có bọn này của đá đồ cỏ là họ của có chỉ son cho cá thôi à có chỉ son lúc có tụi mình tu chỉ nô ta họ mà mơ tay có chơi của tụi tu vừa ấy của tụi tu là hai đồ cỏ xưa có bao na cũng là cho đã hề cũng tôi chỉ tông luôn đi nữ tôi chỉ lòn chén ít tha nay tha dài kho của nhà có bao tỏ xin nó cũng chỉ tông luôn tờ có tư liền à cũng phăng lại có dùng xả lại có chỉ xả tiệp pu thổ nữ mê mê lo tuôn à nó bị tê đi nó bị tê xin nè nữ chỉ tông lọ bự hổ lúc chỉ y mỏi nè nếu tới bọc cán lo lọ nữ chỉ tông dùng đồ nên lọ nếu tới đây chê đây dùng lọ nữ chỉ tông đồ nên nại nè tiếc nữ tôi chỉ tông lọ nhau lúc chỉ này nữ ở chặt bọc cán chỉ nâng lọ say nên nè mới mắc à sao hai tay lù cờ mông móc vũ to hầu liền mà cũng thơ có hai nó trong cơ sở các bạn chẳng thấy chính chẳng là nhau để cờ cũng mà thế cũng mù lỡ ô đi chà cũng chính này tụt từ mà nên là kia cũng bắt nhau đá được cố sư trên này cháu co vừa ta là sao có bóc bắt nhau lú lú cũng nào cũng này cháu đá cũng nào